Das notwendige Gleichgewicht suchen, um erfolgreich in diesem neuen Virus. Cler es stat quia ün squitsch, ma quel es stat quia bod dürant tuot la pandemia. Fat es cha'l Cussagl federal s'ha orientà vi da la situaziun aint ils ospidals e quella s'ha calmada e tiers vegn cha la situaziun positiva dad uossa ha eir da che far culla immunisaziun da la populaziun chi vegn stimada sün sur 90% grazcha la vaccinaziun e la cumpart da las persunas guaridas. Epidemiologs constateschan eir cha quista es la prüma vouta illa pandemia cha l'uonda da corona as diminuischa eir pervi da l'immunisaziun e na be pervi da las masüras. Sche la situaziun as sviluppa inavant in direcziun favuraivla, as po sgüra sperar chi nu voul pü ulteriuras masüras, però al ris-ch chi dà üna nouva varianta chi'd es darchò pü privlusa, pü mortala es amo adüna quia. E neir nu sa ingün che chi capitarè d'utuon, also per dir cha la pandemia es a fin, esi amo massa bod. Eir a reguard long Covid, ingio chi's es pür al cumainzamaint culla perscrutaziun e lura sun eir quia las consequenzas finanzialas chi accumpagnarän a nus amo ün lönch temp, sco eir da lavurar sülla pandemia.